mengenai virus corona. Bunoe pertanyaan jih yaitu tentang kiban cara meunyoe ureuëng jinoe na penyakit menular, meninggal, lantas ureuëng nyang seumanoe mayat atau jenazah tersebut, ya, takot tertular gobnyan nyang seumanoe jenazah. Nyoe kiban huköm, peu kheueh jinoe mantong wajéb seumanoe ataupun payah peutayamom atau kiban? Ya. Dalam kitab geusebutkan di antaranya oleh Ibnu Hajar Al-Haitami mengenai masalah hukum memandikan mayat. Disebutkan dalam kitab oleh Ibnu Hajar, "Wa man ta'adzdzara ghusluhu," ureuëng nyang jinoe han mungken taseumanoe, li faqdi ma'in, dikarenakan ketiadaan air, hana ié ngon taseumanoe, atau karena seumpama terbakar, ureuëng nyang taseumanoe nyan ureuëng nyang jenazah tutong, au ladghin kheun, ataupun ureuëng nyang taseumanoe nyan ureuëng ka lheueh diseungat lé binatang berbisa, lé uleue. Seandainya taseumanoe ureuëng nyan, jinoe gobnyan tuboh geuh akan hanco, akan durôh. Teuka. Ataupun dikhawatirkan terhadap ureuëng nyang seumanoe. Dikhawatirkan, ditakutkan di ateueh ureuëng nyang seumanoe. Na keukhawatiran meunyoe jinoe geuseumanoe lé sidroe-droe ureuëng, nyoe akan menular peunyakét nyang na bak jeunazah nyan keupada ureuëng nyang seumanoe. Ya, geutamah lé Syekh Syarwani sebagai ulama nyang membuat Hasyiah Tuhfah, makna dikhawatirkan terhadap ureuëng seumanoe, nyan kheueh makna jih, ia geuh menular peunyakét nyang na bak jeunazah keupada ureuëng nyang tukang seumanoe. Dan lé ureuëng nyang tukang seumanoe hana mungken untuk melindungi diri daripada tertular dengan penyakit. Nyan hana wajéb lé terhadap ureuëng nyang udeb untuk geuseumanoe manyét nyan, teutapi huköm nyang geuteutapkan hinan wajéb peutayamom manyét. Nyan huköm nyang teutuléh lam kitab lé. Ka. Untuk kasus nyang teungoh teujadi jinoe, kiban? Nyoe hana leupah ilée tajaweueb huköm untuk kasus virus corona nyoe, meunyoe gohlom na keupastian nyang konkret dari ahli medis. Meunyoe bunoe, jawaban umum ilée ka na dari haba ulama bunoe kan, ataupun ureuëng nyang diseungat lé binatang berbisa, peugah, nyang takhawatirkan meunyoe jinoe geuseumanoe lé sidroe-droe ureuëng, akan tertular ureuëng nyang seumanoe deungon bisa nyang na pada jeunazah. Nyan hana wajéb seumanoe, teutapi wajéb tayamum. Untuk kasus virus corona, nyoe meunyoe gohlom na penjelasan nyang konkret dan pasti daripada ahli medis, nyoe han tajeuet jaweueb ilée huköm bunoe. Jadi nyoe harus talakée lé keupastian dari ahli medis. Seandainya virus corona nyoe pada jeunazah, apabila jinoe maté sidroe-droe ureuëng, nyoe virus nyoe peu kheueh ék ikot maté bersama jeunazah ataupun virus nyoe mantong udeb? Nyoe inoe kunci phon ilée. Ya. Meunyoe dikheun lé awak medis, doktor, ipeugah, begitu meuninggai ureuëng, nyan virus corona nyan juga maté, han akan lé udeb jih, hana bahaya lé. Nyan meunyoe lagée nyan masalah hana keukhawatiran, berarti manyét nyang keunong virus corona bunoe wajéb seumanoe lagée biasa. Pakon? Karena hana nyang takhawatirkan. Karena virus jih ka maté. Nyan meunyoe meunan dipeugah lé ahli medis. Ka saboh. Kemudian, meunyoe ipeugah lé ahli medis, virus nyan, nyoe nyang keudua. Nyang peurtama bunoe maté virus. Nyoe kan andai-andai mandum. Ha. Nyang keudua, seandainya menurut ahli medis, begitu sidroe-droe ureuëng meuninggal, virus nyoe han maté, jih teutap mantong udeb virus nyan, hana maté. Nyoe payah takalon ilée. Apakah jika lé ureuëng nyang seumanoe nyoe geupakée peulindong bak jaroe, geupakée masker hinoe bak babah, bak idong untuk geutôb masker, geutôb idong dan geutôb babah, bisa tertular dari jenazah? Meunyoe menurut ahli medis, han tertular, karena gobnyan ka na peulindong bak surông jaroe, teuntée saja bék na boco surông jaroe. Nyang gét, kemudian geupakai masker umpamanya. Na peulindong lah. Artinya lé ahli medis diberi, peue kheun, saboh ileumé cara melindungi diri. Leupah geulindungi diri. Nyan meunyoe leupah geulindungi diri juga hana alasan untuk hana seumanoe. Wajéb seumanoe. Ya, wajéb seumanoe. Adapun nyoe nyang keudua. Nyang keulhée, meunyoe meunurot ahli medis, virus nyang na bak tuboh jeunazah teuseubut, walaupun keudeh jinoe na peulindong bak jaroe lé ureuëng seumanoe, na masker miseue bak babah, bak idong geuh, teutap bisa meunular. Karena gara-gara toe miseue umpamanya. Nyan berarti sama deungon han leupah seumanoe. Ka sama lagée ureuëng nyang diseungat lé binatang berbisa bunoe. Nyan huköm jih, yaitu wajéb peutayamom. Untuk peusuci jeunazah nyan wajéb peutayamom. Ka. Nyang terakhir, meunyoe kheun lé awak ahli medis, tapeutayamom ngon jaroe, teupéh ngon jeunazah, tertular cit bak geutanyoe, berarti sama deungon jeunazah nyan han mungken jinoe geupakai ié, juga han mungken geupakai tanoh. Tapakai ié bunoe tertular, walaupun na peulindong, tapakai tanoh óh watée tatayamom, ya, walaupun terlindungi umpamanya, tetap tertular dipeugah. Berarti han mungken untuk pakai ié, han mungken untuk pakai tanoh. Nyoe jeunazah nyoe geukheun jeunazah nyang fakid tahuren. Han mungken tapakai alat untuk meusuci. Ka sama lagée fakid tahuren secara hissi. Meunyoe fakid tahuren secara hissi hana alat untuk meusuci, secara hissi yaitu ié tan, tanoh tan. Meunyoe nyoe tanoh na, ié na, tanoh na, cuma han leupah tapakai. Karena takhawatirkan terjangkit penyakit nyan kepada ureuëng nyang mantong udeb, tukang seumanoe. Nyan meunyoe fakid tahuren, ka keuh hana payah lé, ka keuh han leupah, peue kheun, peusuci. Ka sama lagée ureuëng nyang rhot dalam uruek nyang han leupah tacok lé. Ya. Lantas, kiban teuntang seumayang jeunazah nyan? Peue taseumayang peue bék? Meunurot peundapat Syekh Zainuddin Al-Malibari, meunyoe hana mungken tapeusuci lé lagée nyan, dalam Fathul Muin dinyatakan lé Syekh Zainuddin Al-Malibari, hanjeuet seumayang. Pakon hanjeuet seumayang? Karena hana sép syarat untuk seumayang. Syarat untuk seumayang jeunazah yaitu taqaddumu tuhrihi, harus didahului oleh sucinya. Nyoe han leupah suci. Ha, tapi na sebahagian ulama nyang menyatakan peue kheun taseumayang ju untuk peue kheun taterapkan langkah kehati-hatian. Ha, nah, namun meunyoe meunurot peundapat Syekh Zainuddin Al-Malibari, hanjeuet seumayang, hana sép syarat. Ya, lagée nyan. Jadi inti jih, meunyoe terkait dengan jeunazah bunoe nyang terjangkit dengan penyakit menular, umpama jih corona jinoe, kiban cara tapeusuci, ya, nyan meunyoe huköm pasti jih harus talakée penjelasan nyang konkret ilée dari ahli medis. Peungandaian jih lagée tanyoe. Huköm ka geuseudia lé ulama dalam kitab, tinggai tapakai huköm nyan beusesuai deungon teori teuntang keuadaan peunyakét nyan. Jadi, lé nyoe harus tapahami lé kiban keuadaan peunyakét nyan. Meunyoe hana muphom teuntang peunyakét nyan, dit na bahaya, kiban meunyoe lagée nyoe tapeubuet, meunyoe meudeh tapeubuet, nyan hanjeuet leupah, leupah lom tatetapkan huköm. Ya, nyan inti jih.